Hiç beklemedikleri anda, beklemedikleri yerden saldıracağız. Konya'dan haber vardır. Sultan Alaaddin dev bir orduyla uçlara yürümüş. İsmihan balaya mektup yollamış. Baban elimde esir. Eğer gelmezsen babanı öldü bil. Kimseye haber etmeden Marmaracık'a geleceksin demiş. Son nefesin dahi olsa bunları senin elinden alacağım. İsmihan Sultan! Haydi çık karşıma. Bunca ettiklerin hesabını vereceksin İsmihan. Adalet günü senin için gelecek. Seni yakında mezara sokacağım ben. Nice haslar, nice çoklara galip geldi. Tuzak, kapan! Hoş geldin Osman. Gelmişsin. Osman! Biz de seni bekliyorduk. Bu sana son uyarım. Mesut'u getirmezsen bu gırtlağı keserim. Hayır, Osman Bey'in teslim olmaktan başka şansı yoktur hatun. Şeyhime bu meydanın dökülmedik kanını bırakmayacağım. Osman Bey gelir. Dedim sana. Ardından hiç tutmayalım dedim. Baş veririz, can veririz ama asla teslim olmayız.